Lai thanglai salai Elizabeth Jamatia thimani baksa borok kahmkai sawi mayeno ungui tangbayo. Baksa ba sawi tangkha Elizabeth Jamatia bo abake thinyani kogya ri khaba khok sawi thinya gari kaham kanase thikemo obahake kuno thiglak obahini sawi tangkha. Abahake jatre porno comment khai sai tamakha baksa kwbangma borokno tai saka wanjai bosoni khorosasuk phaichi rom phrewi bono abahake khaset klang khana hinai obahini sawi tangkha tai ani wansuma bo obahina laijak video ang samani tango obahairok ungano hinai obahairok ungmano hinai tai hamjang borokni bagui thirok hinai ang wansukma eta obahairokni phiaba tabu kubui koglo abosi Elizabeth Jamatiani bini best friend sawi khana rika kubui kogno Elizabeth Jamatia bini hamjang maslabai kokbang laise bini agini sela ex ni photo website ede dashboard woi obno tui kisa kokbang lakhe hinai saka sela obno nugui nongle obahai tamgui di ang obahai ron dimani angle thui thangnai obahini saka phia buri saka ang thuinai obahini saka obno tuino kisa misa por kokbang lakha phia ba call khlai lemini call khaimeba kenike call habli malalia sela pelano khiklai muktari phai ni thoka yang buri ba pelano khiklai dika abahikini saman saman kha phia ba last paithak phasinga hongkai Elizabeth Jamatia thui thangka o naithok sungsano yakari thangka o srapsa jarawo phiaba o jaga tamgui thikina bode sai saijung obon tui thikina haika ba buite buthar kana obno tui jotno wana laijak phiaba singbo je sana tangmani kubui kongno sawnya rikha je khana mani phiaba option ta tai jeng khana mani sawchi rikha kai tai sajana kogla tamoba inkai obno jeng o bidini bisinti option pari rikha inkai tabuni bagi video asung nang situ malai pinai narobai ang next video o video sadok tangkai video share khlai di tai channel ka talangui tangkai channel tabuna subscribe khlai pai di tangi hinkai obo video nang naro daily legora manani bagai